Oke, let's get. Salutannya kami Kiam Farta, salah dan altis tahu lu metrah itu. Bonar metan, lu di atas elam ya urbo aceh, la aceh atas la pila aceh atas takingan metro. Takingan atas tre play farmer, la nocte, la vespere, la tago, kay la ita, no? Atas tre farmer, elam ya urbo aceh. Kay imam gue metrah itu. Nulta ada arbaru, nulta ada birdo, and cheetie, tre play don velulo, lando, tre play bela urbo mekaramiko. Nulta ada popolo ka extra lando, ilai venu ka ilai bolas venu amia lando, estas tre play velulo lando la tamu lekamiko. Do, dia nomo estas li granda bebu mekaramiko, ka mi estas mal granda bebu. Mi tre shatas ka tre charma firo, kun lin mekaramiko. Do, ne forgesas mekaramiko. Bon polu, venu mia lando mia keramiko, kai mia lando esas Indonesia, esas tre play belulu lando, kai mia urbo esas Aceh, kai mia chief urbo esas Banda Aceh. Never forget subscribe mia konalun mia keramiko.